Ntxhais rov qab lawm. No yog yawm txiv niam tais lawv sawv daws. Hais tias noj tshoob tas lawm tab sis nyob nkaus tsis muaj tej ntxhais no nyob ces lawv tuaj tos rov qab lawm. Nej twg xav pom kuv muab tso YouTube nej saib saib. No yog cov neeg nyob hauv peb zos yom. Thaij nam. Tus no yog tus niam tais tus ntxhais na. Qab mus thaij. Niam tais, koj yog hom niam tais tuaj es koj tau mus koj na los. Me nyab, koj yog peb tus me nyab lawm tsis mus kiag. Tsis nyob. Koj yog hom niam tais tuaj koj yuav ua, nej ua rau dig ne. Kav liam tsis mus, yog kuv tus nyab lawm, kav tsij nyob peb ywm. Niam tais tuaj cab ntxhais. No yawm txiv nyob na. Tsis paub.